Ndeba manje ndazi umugoroba ko ari uw'imvura. Uracari muri ivyo? Ye, aho baje. Mbega mahoro? Mahoro, mahoro, mahoro. Mahoro. Murabona ibi bihe ko ari ivy'imvura, abana bawe. Ni ukuri rero murakoze kuzinduka. Ba nukuri nariko ndiyumvira iki kivura gihengera umugoroba kigafokonyoka. Ndabe ko cogwa dukwabaguye na gatoya. Yego nyene. Ntabare mube muragenda. Mube muragira. N'amajahe. Mugende hamwe nabereka hamwe muri vya bigori. Mube murakwabagura, nanjye sigare ndashushitwa kujya nza kuza nzanye. Ni muri bya bigori? Yego, ni turya tugori nyene tubagara. Eko bazi. Rero vyi murakoze kuzinduka n'ukuri. Aha navyo ngira nifatishe umucangwa nshushe. Uraburara. Yoya, ndaje na desi imbeba. Ari ugushusha gusa. Bizoza. Bizoza. Ni uri? Kuzinduye? Eh? Ndazinduye. Ahubwo nakererewe. Eh. Ugiye mu misa? Eh? Ugiye mu misa? Mu misa? Eh. Nje kugusezera ngo masubire hariya i Bujumbura mu gisagara. Eh, Mm. ashigire kweri we ko watomboye akakwerera. Eh? Caje Bujumbura haranani. Erega nawe nuko waciye uhaheba. Ngira ngo vyari gukunda. Kubuze aha wari kuronderera Oya, n'ahandi. Eh? Umuntu maze kuja inshuro zine zose ari nza ataco nzanye. Eh? Umva nosubira gukora iki? Oya, ubuze aha wari kuronderera ahandi niko bimeze. Oya mo, je nzogwa ngaha kavuze yasake. Eh? Yego. Yego, urumva narenje kugusezera. Eh. Urabona ko ngiye uzoza uraraba nibagwara muhungu, uzorabe ingene ubigenza uzotuma unterefone. Sha, nawe nu. Ai mu buhinga bwa none bwarabaye, nta makete no kurirwa ndandika. Yego. Sha, ziri hari nzari ngorane nawe ndi mukuru wawe. Sinari ico fasha, sinoreka kugifasha. Eh, nawe. Nawe nanzi ngo iki nahata telefone mfise sinoburontira. Eh. Umuntu akakubwira canke akandika message. Yego. Basha mbere mu bisanzwe nivyo narinje kukubwira. Rero nta n'icupa uzigiye. Eh? Nta n'icupa uzigiye. Wondeka nzokurungikira muhungu, nsigaye nayitike gusa. Eh, Eh, nshitseyo hoho urabizi yuko ntahora ndakwibagira. Basha, sawa kwera, urugendo rwiza. Sawa rero. Yego. Eh, okay. Basha, urondera uronka. Yego, nawe uraraba muhira. Basha, jewe nta kibazo. Sawa. Eh. Hobaye haraye ntiyohagonze. Nimba ari uko haryoshe. Haraye n'ingoga burya. Basha, nawe urahavutagura mukama wawe. Nta kuhafutagura none kubagara ibigori n'ibintu bihambaye. Birahambaye Yaba kurima nyene. naho nyene ari mu kibaya niho nagira nti Nubona hataraye. Ntiharagize. Reka hararaye. Kurara koko yemwe hariko hararara. Hararaye nyene. Aharindiriye mu minsi mike. Emwe ntaho yoshoboye. Hatashobora. Hobaye haraye rwose. Ntumbaze, nawe uraza kunkutsa nega hemwe. Je nta nivyo nari nsanzwe nimenyerere. Ishwi, ntumbaze. None uragwaye ubwatsi jewe ivy'iwanje sinzi. Je singwaye, none gahemwe ntubizi ivy'iwanje. Hari n'umwaka uheze je mfata isuka. Ahubwo emwe jewe isuka nayo ndayimenyereye. Shabu none arinshizira ku ntebe y'ishure. Ntumbaze, je ibi je ntiyanarigira ndabigira. Oya, numbaze. Hewe. Nawe si ukuhagazagura no kurarengeje. Nta no kugazagura, none kubagara si ibintu vyoroshe. Ariko nawe ati vyoroshe, nubona hataraye. Kurya ntihari bwaraye no kurara. Hararaye nyene. Ubona bino vyatsi. Si ukazanye none? Akazanye riho. Ukabaha igenda gushira hano ntihave vyavugwa n'izuba ngo bigahe. Nkaje go. Haraye. Waraje. Nawe tuvuga ngo ntitwari Bari twaye. muhayabaguhe. Eh, ubona ntutwari tugize hanini. Yego. Hasi hatu. Nanjye ndi hagati yanyu, nta handi nja. Mfe erega. Igira hariya aye. Ucuza kunkutsa naye ko ntari nahasize. Ukiri muto jewe. Ucuza kunkutsa. Eh. Umuntu akiri muto ari wakeneye kuza arankurerega. Rindira hereke wirabire. Urazi ingene ndusha, urazi ingene haraye. Eh, karaba. Hararaye nyene twe tuba tuhamagaye ibikiri. Hararaye. Nariko ngira nti iyo umuntu ahareka nko mu nzu nka zibiri Haragorana. Basha ntawohagona. Twoba turiko turakora iki? Birashika tugashobora guhera hanze. Abantu ukura haraye. Ushatse ko duhera hanyuma egereza hiyo oye ku gitoki gutyo oye dutware ikivi kibona. Jewe Nawe nari nahakevye. Nawe uce wigira hariya. Nawe uca wigira ino uca unkutsa. He. Ino ku gitoki. Buragira. Nanjye nagize nti ngira birashika hatera ibiyoba. Buragira. Umuntu ategerezwa kuza aragira utu twatsi aduhamba mu None kuzimu. Sukura imivyaro ivyo vyose gasha. Nawe si kuhavundagura mukanga. Ntuzowegana gukebera nawe ukiri muto. Eh, none ma Biba vyagora. je nukuri mbona hagoye hano hantu. Ntacyo no gukebera ukiri muto. Nawe nagugiye hagati ubwacu turagukutsa. Jewe Ubwo sha. none gari muri kwira muze murankura higiza hiyo nyene mu gitoki hiyo oye gutyo. Ninde gusubira hariya inyuma nsubire ndahaduze kuriya. Go je muraryoherwa n'ikivi kirambuye kimeze neza. Ni nawe ca wigira inuze kubanza kudukutsa mbanze tuve ino mu gitoki. Inde? Uriya tayidugira imisa hiyo ruguru. Biragoye bwabone ewasha. Ngo sha munkutse. None ubona hano ntari mbanze kuhareka kugira ngo tubanze dukutse ngaha. None yoba ahantu haragoye. N'abantu Ahantu habaye hagoye. Nta hantu hari bwagorana iyo wumva. Ngomba gututura kuri kuri akarishya none. Ngomba uje gututura. Ngomba nza kugorobeza ndaca ibirembezo. Oya nivyo. We ntabonye vya biharage hariya pfa ko bigeze kuremba? Mashoya vyageze. Asha, nawe warawuturaguye ku mabuye mbeko wari watevye. Oya nukuri sinatevye. Eh? None nshitse rero twabanza tukayaga tugatera inkuru. Ndabizi urinze ubonana na nyoko wawe. Esha nawe umupanga wanje nawe ugiye gukoresha urahonda ku mabuye. Asha, abantu b'abagore wapi kweli. Ha? Nanzuki nawe na dota. Ahubwo kimwe gusa nuko usanzwe udakarishe nk'uko uvyiyumvira ahandi ntawe na dota. Kandi rero ndakubwira ikindi kintu kimwe. Iri buye ntususubire kurishira kw'isabuni risigaye rinyerera. Ntirigikarisha nk'uko ryahora. Ugirikarisha neza kweli. Nahora nkarisha kukamenya nimereze none risigaye. Oya n'ubundi ukarishe. Oya rero sinshaka kukarihuka. Aye mvuye kwa mawe aye. Nivyo ntekereye. Ye? Basha ibiharage ngibi. Asha. Ubududu. Ibiharage vyo muri runo rukundo. Umve. Asha. Soma ari nisi. Nagatangaye ko bari kuva kwa nyoko wawe ukaza uko. Ngiyo mba ngiye. Asha kandi sawa kweli bwa bundi asha. Aho turatomboye. Turatomboye. Aho ikintu c'umuntu aca akora. Ni gutumesa n'igitunguru. Basha ivyo nivyo bikenewe. Aho ndazi aho ntihazobura iminsi itatu ivamo. Oya aye tuzobirya iminsi. Wasanze bakomeye. Basha barivyura. Naso wawe ntaherutse kuntumira n'akagwa. Ubu we ntubona ko hababa we ntubibona. Ntakigana. Agana mugarondera umukozi we urabona ko hari akazi kenshi. Kweli biragoye. Urazi rero. Aha ngoma nje gucira ibirembezo. Yego. Nabonye vya biharage hariya epfo ko vyarengeranye. Oya vyarengeranye. Injiza mu nzu. Je ndagiye uza urasanga uze kuntwaza. Yego. Ndagucanza hanyuma ndagutwaze. Ndazuza gusanga nabigwije. Yego. Naje ngoma ngende kweri. Ndawe ko noca n'imiganda n'itatu. Oya naje sintevye. Aha ndiko ndarima. Gatenge kanje mpava ndakonona. Yo. Gutega kigo. Ni sawa. Uraharimye? Ahari aho nyene muhungu. Harasara kweli. Hasara ngwiki. Ubona hagoye gute? Mbega nyene hewe. Nibiki. Eh? Nibiki. Usigaye urima umenze gutyo? None biragutangaje ko twenga nkuko kose. Uri umufundi w'indimo. Bamwe bita abagoronome, uri umuki. Ariko je nawe urantwenze. Eh? Washaka ngire gute mu kurima ndime gute? Ubu neza warahize urakomanda. Iyo mibirikira niyo usigaye urimamwo. Bashahana nka gukuguru kwanje gukora hasi. Eh? Neza. Cyane gose. Ubwo we ntugenda na za ngwara zo mu mutwe. Ubwo we urakomeye neza gaki. Bikira Mariya ma jewe. Eh? Haha. Ego kwe. Jewe ndakomeye cyane gose. Ahubwo ni udakomeye. Uriko urafata agati nako. Uriko urizogonora neza utwo tuvu twagiye mu nzara. Uriko urakuramwo neza neza gose. Canke we ntunzi. Ubu canke usigaye urwaye mu mutwe. Ahanye nuko nibagiye niga mba nambaye igasi narikora hasi. Aha none inzara zanje ko ndiko ndazonona. Neza. Ubwo neza urakomeye mu mutwe gawe. Kigo. Tubwire twe ubura umuryango. Dukure hasi tugende tukujane kwa Rujane kukuvuza. Kuko wewe ukomeye. Kugira iki kwa Rujane? Kukuvuza reka hari umuntu akomeye yarubatse. Agira ivyo bintu uriko uragira wewe. Ahubwo we ni udakomeye. Je ndakomeye. Oya nukuri kw'Imana je ndakomeye. None yaba wari ukomeye. Wari gufata iyo mibirikira warakomanze mama wanje niko ufisa yo kukomanda. Hanyuma mu kurima ukinekura nkuko umenga uvuye mwijuru kugira ushikane isuka hasi. None aha niwe wahandimiye ugaca ufata akatsi wizogonora mu nzara utwondo twagiyemwo sha. Burya je ntiwansumbye ubusirimu nabikubwiye. Ahubwo nyimba wari ufise yuja nugende. Nukuri je ntiwansumbye ubusirimu. Je ntuzi yuko umugabo wanje ahindisha imiduga afise imiduga 100 na 100. Amamoto ari 1000 n'1000. Afise abakozi akoresha. Mugaje yuko hageze yuko mvuga nti ndagiye gukora. Nizi kamba mbiri. Ncangira gutya. Nkashira hasi. Nkacafata ikidima. Nkatigita nkagitingisha. Hamuvuga uti ego naka mukanaka ari kararima. We ni wigire nukuri. Sinokwirwa ndanagushavurira. We ni hamwe nabandiko ndakudugiriza amadogre yawe ugaca usara nago. Mwebwe abe muraduha. Yego. Ndatambaye Mungu nihaye. Ye. Mahoro mutara. Ngabwa bundi byahise kurenga umuntu. Ehu. Wewe muta. Wagira ngo nukufyina. Ni sawa. Hewe. Sa? Nanje kuri rya jambo twavugana. Uje gutora yawe. Yego. N'umushorezi nguyu. Ndi ngaha kweri. Ubuhombiwe mpishije. Wa mugabo mwazana. Sabwe mutara. Uburemeza gose yuko umugabo afise ubwatsi bukwiye yuko yokorora inka. Basha uremvye gose umeze neza. Yego mutamuzoburara. Wa mutabakazi. Yishi cyane. Yewe. Byaje kurenga umuntu wa mugabo nguyu yashitse. Ningurabe. Mpanze kwigeragereza mutama nirondere uduse. Inge. Ishimutwa mu nduraronga. Mahoro gaye. Ushikani. Mahoro. Mahoro. Shikani baramutse. Umva ni sawa umuntu aba arizeye. Shikani baramutse. Muraho. Baramutse. Mahoro. Ngo waje kuri ya sango, waje gutora ca gitungwa. None muje kuyobora n'inkoni mwaje. Twaje umushorezi nguyu. Twaje tuje. Ngo ndakwereke. Ingo. Iyi nka ndayikubikije irakwerera. Nanje yewe nze ndonyeko. Mukama je nzoyorora. Ahubwo we ntuzomenya ntuzosubira uzonayiyobeka. Uyu ntangwane mwizere cyane uyu. Jewe ndakubwira wa mutamakazi wanje. Sabwe. Urabona ko inka ndayibikije umugabo. Neza. Urabona ko atazananye n'icabona. Egome. Urabona ntirusezerana. Ejo nkamukamuhereye. Egome. Uzumenye ko inka yiwanje iri kuyu. Ntiwumva? Egome. Kandi ukamukame uyikeneye muze mwumvikane. Nanje ndakuyagire. Jewe ukaramuka untanze. Nzoce ndavyandika harya ku rugi. Nandikira abuzukuru n'abuzukuruza baze baza baraguma basoma ku kajambo naho ntazi kwandika. Nzokwinginga ubinyandikira. Nawe nukamutama wewe uraza aho uzopfira. Oya, nuko ega nugutaza. Reka noneho. Gutaza ntawe Jewe ukuntu ndayishaka. Ntibikabe. Je nikenereye korora, nironkera amase. Jewe ntavyo kunyaga inka nkeneye. Kandi irakwerera yongera inyerera. Mutama. Mbere Oya mwizere ubu nta ngorane n'ukuri. Uwo mwazananye ndabona ko ufise inyobozo. Yego. Genda di, genda uyiyobore. Kandi niyiyamana. Niyiyamana. Hanyuma nawe wabonye ingeri ikanura icoroshe. Ndakubwiye. Uzuyirere neza kugira ngo dusanzwe tuyireze. Ndakubwire ntakubesha. Jewe ndazi neza. Iwanje ntihashika. Ntuzosubira no kuyimenya. Oya nivyo bari. Mu mezi nk'atatu uzoyiyobera. Ndakwizeye. Gira amahoro. Ahantu hari aho nyene hari hasi. Nenga siho nataha. Kandi wari kuharengera. Hodi. Usigaye kubura widoka. Oya hari hacafuye Bikira Mariya mawe. Bite. Ura. Yego. Imisi myinshi. Yate. Ura. Yego. Eh? Nariko ndidoga nyene kubera hano hantu ubona hasa nabi, nariko ndaba ukuntu ntuhacisha agakoko. Canke bariko urarota yuko mpavanza ushitana Byose none gukubura. ntibigira Ntuzi mubona. nirukubura. Oya navuga None ati zari zamaze kugutwenga. Oya hewe. Eh. Utunzaniye n'uduki. Utubona kuzana n'uduki. Ugomba kugira urusaku nk'abakecuru. Ndaraba nyene none gaye mwihari na kimwe. None si ivy'iwawe. Nico gituma rero bategerezwa kunyereka Eh. nkaraba eh. Aha. Reka. Ahubwo Ntacyo reka ndaguhe karibu ibindi. ndakwerekera hiyo mu nzu. Ego. Eh. Karibu karibu. Eh. Ewe. Sha hajya rero. Hajya ndatomboye. Yo gose cyane. Basha. Nze ndayihata icyari. Asha. Kugira nironkera amase. Wereka. Rero igituma ndakwemera rero nuko wateye ubwatsi bwinshi. Kandi Mungu esha. Hakuba ari cyo. Waciye uvuga neza kweri. Iyo uvuga ko atabwatsi bwa. Je navuze ibyo nibone kandi bumeze neza buremvye. Basha. Namuhungu usoma iryo cupa kweri ni sawa. Ndarisoma kabisa. Kuko Eh? hajya muhungu inka y'imbitso niyo. Hajya waguye ko gose. Hajya ujya ko mbikije. Nzoteka imitwe mpaka nanje ndose gwanje. Abona amase ni wewe, Eh. amata ni wewe. Numva ikavyara Leo kazoba kubutse. Oho. Nge nzoyimusubiza nansubize gwanje. Niko bimeze n'ubundi. Niko bimeze. Amase nzokurayo nzatekesha imitwe Yego. mpaka ibanga. Ku bitoki uzuratabira Ntabi ibitoki. ibitoki. Worora Ndazi nta amashu myaka ibiki. ibiri, nta myaka ibiri izohera ntarose gwanje. Uba ntibikunda. Mbese aho ufise amase naho urimo irengarenga wibaza ngo urabura amahera. Reka mama reka. Yimwe. Yimwe. Sabwi. Nimuzane. Urabona ingene unkanze. Naho Niwe mama. wahamagara kuja mu mahoro neza. Eh, nanone ndeke guhamagara. None uvuga uti Mawe. we mawe sinaguca amenya uwo ari we. Okay, amaze ndakwishimye ko ndakwihishe. Reko nyinshi reko ndabona urangiye muri ye mwana. Eh, aha. Ego nyene. Nawe wari wikoreye ibintu ko biremerega ntuze. Ego ubwo wanje yaje. Eh? Eh. Apfuye. Nukuri kose. Ewe. Eh? Emwe, Ewe ubona mukama n'akatagize. w'ikigongo. Eh. Aha, nari kukwibagira akamana ukuri. Utu nutwa ndungikiye. Eh. Mugana wenyene mukama burya arankunda. None gahimwe. Nararonse umukwa nkunda n'ukuri. Hamwe umuntu avugisha ukuri. Ngira ngo nta wundi mukwe nzoronka nkurya. Ahubwo uraba ningoga hama tugende. Kuko nubundi agiye ku kabare tumusangayo. Araza aho ngwaye. Ewe mukama None w'ikigongo. nabizi kuko ukunda agasururu. Ewe gaye. N'amavuta. N'agasabuni. Nisa eh. Ehe n'agasabuni Kamo kamota. eh ko nyene. N'umuceri musi uriyo. Ntuhave wishinga rero wibaza ngo ni ibyo gusa. Reka mwana wanje urakoze. Nyarutsa Reka ahubwo. bashaje ndamushimira ngo ngwiki. Nyarutsa tugende. Arantabaye mukama. Nyarutsa Urazi n'ingene tugenda nari biga. nkenye nyene utuvuta. Emwe bika uko nyene niyo gaposi ndayirindira yigumize hiyo tugende. Tumusangeyo. Ntava navuga mbere ngo twateze. Uvuze rero ngo arihe ngo ari ku Ati kabari. agenda kukabara avuze ngo sindagusige ngo tugere tujyane. Eh. Yo mukama mbega turamukanyagura. Nawe ntuzi ingene uvyifatanwa na wewe. Ah, n'aba bana bangira ngo niho bari bari. Gumiza uko baragira ngo tugende. Turamukanya ngo ngwiki ga mukama ko namuheruka kera. Nta na kimwe urapfuka umuramukije. Je nanje. No murabayeho ntuzeho. Eh? Murabayeho. Tubayeho gute? Ega ibiye twe nivyo twamaka ibiye n'ibintu sinzi tusigaye tubibona nk'umenga ni icayi co mu gatondo. Oya natwe kubera twama kuri izi nizo zica dukunda. Eh. Oya ino ni sawa kweli. Mm. Ariko ni impore ino none. Ashira imporo kabisa. Umerewe neza je ndayibona akayaga. Wagira ni hariya hashushe. Oya. Numviye ko uragenda no mu kabare ugasanga uri kunywa ibiyeri bishushe, ibiyoga bishushe. Nta n'akayaga, umva ubushuhe ivyuya, ariko urumva akagafreshere kari ngaha. Oya ku nzoga hoho muca mumwizikanye nta Ahubwo je mafirigo mbona iriko irabira, aruzuye. reka ndayiyongere itarabira neza. Oya gira n'ukuri. Ewe mukama w'ikigongo. Ndiboneye abana. Mahoro, mahoro. Amahoro Mahoro, neza. Amahoro neza kamwana. Mahoro. Amahoro neza. Amahoro. Amahoro. Iminsi myinshi. Iya twese n'ukuri. Hey. Mwari mwatevye namwe. Ubu niwo mwagendanye n'amahoro Yego, neza. n'umugenzi bo hiyo. Yego. Yego. Hewe, Ni sawa zana agatebe ino. Sabira agatebe. Basha, muraho namwe. Yego ni buke buke twebwe. Eh, zana agatebe ino. Oya ntitwatevye. Noneho rero mbona mwari mwaronse n'ubu barabasanga. Nta rungu mwagira. Mbega Ugeze aha. mbega bo abo ni bande ko ntabamenya. Iyo ni madamu we wanje. Amazi Uwo nawe ni mabukwe. Amahoro, Isura turabuka. Yego kuri muto kweli. Eh. Eka nawe. Aracyari Bazana inzoga zibiri ntunze. Madamu wawe nawe aguma yitwikiriye nk'aba mizirima nawe. No mu mizirimane mbega. Ya. Mbona yashize kwa katwitwa yatwikiriye. Agize nke. Yifunze igitambara Ngira numva akabeho. Nakabeho. Oya hari akayaga karyoshe vraiment je ndumva atakabeho muga kubera tuba tuvuye yepfo hashushe. Tuba dushaka akanyene akakabeho. Basha ino twebwe natwe irebe ikadutimbisha nicyo gituma usanga bitwikiriye. Yego. Noneho abapfasoni n'agatambara ni wabo. Suko eh. Genda umuzanire ifanta ngo ntanywe. Bazanye ibyo atanywa. Oya. Ngarabihinduye. Oya, uno munsi numva umengo nta nzoga nshaka. Eh. Noneho nababonye akanyamuneza kamaze kunsya ntuzeho. Erega burya iyo umuntu afashe urugendo nka mwebwe dusigaye ino usigara ku mavi usigara urasenga none ko hari igihe uza wumva ngo hari imodoka yatembagaye hariya Vyama canke ngo vyabaye. hari ngo zagonganye uku n'uku n'uku burya ubonye uwawe amanutse yepfo Ahubwo Iyo bivuze umenga muzabuze. wanabibonye hari ine wahatswe yari imbere yacu ubu None ntiwumva. imodoka yahatswe yari imbere yacu. Harya Imana iradukunda n'ukuri. Cane gose. Ubonye uwawe ashungurutse aho hepfo i Bujumbura hama ukabona aradungutse ni ukuri ushimira Imana. Mari. Iminsi myinshi abadapfuye barabona. Singwisha ibicapo. Ariko nawe Mahoro neza. ugiye kuhakora. Ndapfuye. Nitahiye. Uratashe. Ntitahiye numvise hankaniye numvise nigiye numvise niruhiye jewe ntaho nihambirira. Wewe wari uhavundaguye ndabizi. None ndagize gatoya Ibikorwa by'iwawe. Ati, reka shari. Ushitse ku kivi kumwe ntuhavundagura. Ndagira ibyo ashoboye ibyo ntashoboye nkabireka none ndusha abandi. Ah, oya nukuri wakora. Irekere. Hewe. None ni sawa. Yego ni sawa buke buke. Uti ni amahoro. Yego nukuri. Oya nta mahoro nukuri muhira ufise. Reka yemwe nukuri kwibara atari amahoro jewe ntayafise. Naho bintera mu rushinge. Jewe atari ibyo bavyabaye mu nyuma ndahavuye. Jewe nasize bose bakomeye. Yego ibyo bavyabaye mu nyuma nahavuye navyo nzi. Nasize bose bakomeye. Reka reka. Nukuri badakomeye jewe reka nukuri. Burya ujya mu kazana wawe urazi ko bajya bakazana wawe baziye rimwe ari babiri umunsi umwe. Yego baziye umunsi umwe bagiriye ubugeni rimwe. Bazi ko ariho nari. Yego nukuri. Ujya mu kazana nyamba ari ujya mu katorome humwe w'inzobe wa muhungu wawe w'inzobe. None ujya arakomeye neza ga Mariya nawe. Ah dakomera nagwa waba yarwaye. Naho bimbwira gute nakomeye. Mukama arakomeye. None agwaye. Agwaye iki? Ryari je nasanze ariko ararima muri bya birato by'imibirikira. Mwe bijya niho kibibona. Ivyo bira bimwe bigereza ngaha. N'agatenge gashasha. Uravyumva? Yego nyene. Akarima umenga isuka yimanuye hariya mu gicu. None gashahu ko ntavuga ngo ni umusirimu mbona ubu uye ashaka kurima. None gamukabone. Wowe ujya ni wari kurambwira ngo simvuge ngo muhira turakomeye. Akaca yakira katse. Akaca yakira katse. Akatse ko nari ubucafu bwagiye mu nzara. Wowe umuzi utazashitse muhira. Jewe bijya sinkiraba rero ndagutera inguru. Byose narahetse. Byose bijya oya byose nkimura. Oya sha ntakomeye. Wari ukwiye gutakamba nyine ukaza. Atari ubushira soni mu munzu ye mugabe abuzijwe n'ikigukomeye. Ndahumiwe. Na bya bigombo mpava ndara ntabiteye kubera iyi mvura. Niwe nanikiye. Hewe. Je namubwiye nti wa mukobwa wewe ni ukuri. Ubwo ntugwaye za ngwara. Atari ubushira soni bwuzuye mu mutwi we. Ndakinde kintu agwaye nta n'umusonga afise. Yarakomeye nayo. Adakomere ko kweri. Ujya aye honyene. Ntubona nk'ubu ko yagiye niba waramubonye yagiye kurima. Hagiye ashitse akaraba neza ngira ngo araharura nizo zararoza aragira gute. Ijya mpuzu yagiye kurimiramwo acaja akaramera. Umwana wanje yari yagize gutya mu mibiri kirarasobeka. Hajya no gutasaze yambaye ibirato vyo mu ntoki. Ivyo warabibonye. Navyo nivyo yambwiye ati aha yambara n'ibirato vyo mu ntoki. Wamagana niko yambwiye. Ntumva vyo. Namagana niko bayita. Wahana ari kurima namagana ngo nayibagiye. Ngo nico gituma nguma nakira gati nkuramwe ubucafu buri mu nzara ngo nkura. None ni uri kurambwira ngo mu badakomeye no gushira. Ndakomeye nukuri. Nakazi kiwe. Maria. Soni nta yindi ngwara afise. Maria uri umuryango wacu. Nukuri kobeteza. Udutumeko tuguha amahera ute urondeza abajyango tuguha amahera umujyane kwa Rujani nukuri muraza kufasha nuko sivyo nyene sinabikubwiye akomeye. Hodi hano. Hodi. Narinzi ko tari uri mbere. Asha ni hondi noja. Ndatomboye rero. Ni sawa. Yego. Ndakubona yego. Niko niho nibereye. Mutagati wabaye mutagati. None gahemerega ndajya. Yego. Cyo nanje naravye n'ukuri nabuze umugenzi notira impuzu. Naje ngahi wawe kuko nzi gufise impuzu wontiza. Ikidakenye n'ukuri n'impuzu. Je impuzu n'ukuri ndazifise. Ndabizi ko ufise izishushe n'ukuri. Ziyemera ndabizi. Wowe buri kindi n'ukuri. Yego nanje. Je umugabo wanje n'ukuri arampa. Nta mpuzu ufise yoba we. Basha aho rero ntiwidoga n'ukuri. Ku mpuzu. Emi ndaguhereza sicyo ushaka. Nivyo nashaka byonyine ndakuzanira. Nihari nakimega yemwe. Yego basha nivyo nashaka kweli. Charisse. Muzobura ikindi no kuratari impuzu. None ubona hanye iyo naciye shima honye nayibonye nyene ugiseruka. Aho basha rero uricagurira. Ubona ko atari mefise. Oya noneho je aha naciye shimiye nyene. Ndabizi. Aha muri zose iyo nashimye ni iyi. Basha nta kimwe n'ukuri. Twari icyo ushaka. Basha. Nashakiye n'ukuri. N'izindi niwashaka ndazana wicagurire. Aho urihereje. Kuko je ku mpuzu ufise. Oya umugabo wanje arampa n'ukuri. Ibitenge byose nta kimwe kidafise iribaya. Oya n'ukuri. Hari nizo nkumukako. Ntakizibuka. Uratomboye n'ukuri. N'ukuri kose. Jewe twe n'umugabo wanje ubu turashushe wangu. Urashushe je ndadoga n'ukuri. No muhira je ndabona no muhira umutagase zo wambaye ntizi. Ntizihobaho. Agatenge kari gahemu. Ndazi. Sabuna rama. Tuvuta two kwisiga kama kila kitu cyose akamba none gashamba gute. Urakoze yemwe nukuri ndagushimira. Ire nibonye ko ari nziza. Yego vraiment iyi niyo nakunze. Nta kundi twariye nyene we nta nakimwe nega gahemu. Sivyo muhira none. Kashi urakoze nukuri. Muzobure kwidundikira kuri urwo rubanza rwawe. Nzobashushe. Nzobashushe. Sa nuko nibagiye akantu ndayitwaramo ngana naco. Oya ntacyo wekira. Ndatwara uku ntaco urakoze n'ukuri. Nzoca ndakuzanira nanje urakoze. Urashaka wambare numva uhinze uzozana we nta nakimwe n'umugenzi. Urakoze n'ukuri. Yego sawa rero. Akabaye urakoze. Yego. No kwimirira impuzu si bisanzwe. Genda wiyambarire nta nakimwe. None gama. Sa? Jewe gaje hari ibintu mbona umenga bigenda neza. Iyo. Erega abantu badufitiye amadeni nabo nyene ko badashaka kuyazana. Jewe ntibareke kunami ndakiyumvira kubishuza nyene. Jewe ndavye nk'abantu mfise ngaha anye bashika batanu bataratubika. Jewe ndabona n'ukuri ko bazohava badutera ingorane. Oya mugabo mu bisanzwe ntiyari menshi, ahari naho duha amadeni abo yatubwiye. Yegome. Yego. Bashikontorora. Ngenda. Kandi rero jewe hari ikintu nari maze iminsi niyumvira. Ubwo ntitwamwongeza akatwongera umushahara, erega turaruha tugahuya, aka kazi kararuhisha. Jembere ntabyemeye, ahubwo nari nzi ko nawe utavyiyumviye. Je nari maze iminsi ndavyiyumviye. Yeka na jeyo kandi mu bisanzwe ni ariko mbona tukuntu mukorera neza. Tumusohorera neza amafaranga ntitwegerane. Ahandi ho uratwongera mutamada tuzotwongera nta ngorane, nta kibazo. Nguyo kera. Mahoro mahoro. Nzoramba. Yego nukuri. Muri mubiki niba twariko turakontora turaba ukuntu akazi kagenda n'abadufitiye amadeni, ukuntu umuntu yobishyuza bakaza baratwishyura kuri amwe. Amadeni mufise umurengera. Oya, mu bisanzwe si menshi. Ubwo je sinababwiye nti mureke gutanga amadeni, muze muratanga amadeni muravye umuntu abishyura n'ingoga kandi make. Oya byo twebwe duha ideni abo watubwiye. Iye none barabishyura. Bamwe baratwishyura, urumva hari n'abandi batarayaduha. Jewe nababwiye nti ntimwibande gutanga amadeni cyane, none namwe mubandanye mutanga amadeni. Abadufitiye amadeni si benshi. Mbega hoho ko naherutse ibintu ngaha ndabishiraho vyuzuye, none ibintu bija hehe ngaha ko ntabibona? None twebwe atarabo nyene utubwira ngo duhe amadeni, nta wundi, abandi bantu baza gutora akazi. Ndiko ndavuga ibikoresho, sindiko ndavuga amadeni. Oya mu bisanzwe twebwe atari ayo madeni nyene twebwe mbona dukora none. Kandi inzoga zirasohoka. So kumbwira ngo ku bisanzwe ngo murakora, ngomba kumenya ibikoresho ngaha. Aha hose ntahora huzuye amakarata, hajya hose ntahora huzuye amakarata, none mbwira iyo muyashira. Ubu mbere twebwe natwebwe byadutangaza kuko ahubwo arico twibaza. Urya muhungu umwe yagenda adasezeye, none ko ariwe yaza arazidepoza akubazishira. No, je basize ngaha muri batatu. Ivyo bibazwa mwe mwasigaye ngaha, yo bibatwarana gute? Nimwakora ngaha muri batatu. Mushobora kumbwira gute ngo yoba ariwe yabijanye? Mwe mwoba mwarihe no? None ga nyakuba, nukuri twebwe nta muntu asohora intuze ikaze ngaha. Nabo tuzihaye baca bazigaruka. Yego mesha zigaruka. Yego gusa amakenga twebwe dufise nujya mu twahora dukorana. Mwe mugomba gutana ko mwiko yagiye tutanabizi no kubimenya no. Oya nukuri usanzwe uzi ko twe twahora dukora neza. Umve ndababwire rero. Ubu ngiye kugira amatohoza vuba. Nkasanga atari iwe namwe muzondiha. Muzobiriha byose. Ivyo ntabona ngaha. Muganga twebwe tuzogufasha kugira amatohoza kuko inyene tuzi ukuntu byagiye twebwe. Mutamfashije bizobagwa ku mwebwe. Bizobagwa ku mwebwe muri babiri ndababwiye. Ndababwiye musigare muravyumvira. Ubundi ho muzondiha. Kuvyukuri ngaha hahora ikaze. Urabona ntihasigaye hera. Icyizere ndagishira kurya muhungu. Kurya muhungu. Urabona ko yagiye ataragusetse. Atarasetse. Kandi aho yazarajana inzoga hose twe ko tutahazi. Ashobora kugenda yagiye abiteke. Birashoboka. Kandi urya muhungu wewe urabona yuko umenga abona kure. Mugaba hari igihe Imana yoduha twebwe bikatuva. Imana izodufasha none. Irabona yuko twataje twigeze dutwara. Igitoki. Iyo ukizonshikira ryari. Muganzorindira no gusabura rorero. Mbega wowe ivyo uriko uragira ngaho ni biki? Ivyo uriko uragira ngaho ni biki? Ivyo ndiko nagira? Urumva wewe ntubibona? Ubona ko ndiko nimba umuserege nitereye igitoki. None ukagira wewe ivyo bintu wahora ubikora wewe? Wahora ubigira wewe ivyo bintu? Iki gitoki wari bwagitere ngaho wewe? Mukama wanje, ntuce wishima ngo nuko wateye ku gatoki. Ivyo vyo n'ibisanzwe, urazi ko ivyo nahora ndavyigirira. Ibi ni bisanzwe? Yego. Uri kubona ko ibi ari bisanzwe? Ni ibisanzwe nyene. Yego. Aha we ntubona ko niko natera ibitoke? Oya, ku minsi umaze ino nukuri irarenze, ni myinshi. Je mbere sindavyumva. Reka kuntesha umwanya se. Nico gituma wanka gusubira kumanuka mu gisagara ngo uza kwikoresha ibyo wikoresha. Uvuze ngo? Ni kubera ko udasubira mu gisagara. Mbe kunyirukanye? Ndashaka nyene kugenda. Ubwo canke iyo ngiye hari ibindi usigara urakora wewe? Ibiki? Nta na bimwe. Nta na bimwe nushaka. None unyirukanira kandi ndi muhiri wanje. Shaka usubireyo, kuko udasubiyeyo. Nsubireyo? Udasubiye mu gisagara. Umviza nabwire wa mugore. Reka ndi mu rugo iwanje. Reka data, naho wowe uri mu rugo. Wari ugenda hama ukagaruka muhira. Nico gituma uriko uranyirukana. Shaka ugende, kuko utagiye tujya tuvutana karya gasabuni sinoba nkituronka. Mbega abandi nta mavuta bagura yo kwisiga, ntibajya ataba wagiye Bujumbura? Reka share. Canke ahubwo genda wewe, burya ntusa n'abandi wewe. Burya je ntiwahora ubona ko ntandukanye n'abandi? Kwe. Utandukanye n'abandi? Ko nuko nahora ntandukanye n'abandi bapfasoni. Wa mugore we, ndakubwire, uriko uranyumva? Ndakubarire. Haruje kwicara hano ngo Jewe ndi muhira, umviriza, ndi muhira kandi ntusubire kunsungarara hejuru jewe. Ndakubarira nyene kuko ngiye guhomba vyinshi. Ugiye kugira iki? Ngiye guhomba. Va hejuru, kandi nk'ubu nogushishagura jewe. Nkubitiriki nandi ko mvuga ibitabaho. Mva haruhande rero. Jewe ndi muhira, sinda kuva haruhande, jewe ndiko ndakubwira ibibaho. Ndakwere. Unyereke iki? Urumva nimba wabuze amazi uja kuvoma ngo wiyoge. Aho rero ugomba ukubite. Genda uti. Ukubita jewe. Va ruhande, je ndiko ntera ibitoki nimba utayibona. Kandi gutono. Nuko nkankamira, reka ndakubise. Mugabo umenye neza ko bidahereye aha, turabisubiramo. Mumusubiramwo nande? Na wewe. Na jewe. Turabisubiramo. Aho tubihereza hari. Reka mbe ndikorera. Turaza kubiraba. Ivyo ni vyuri? Ndabona. Yego. Oh, no musi ntitugiye. Tugiye. Ega mvuye gutora amahera y'amata. Nawe urya mugabo ahemba nk'umuzungu. Nina adatanga amparore, wewe ntiyaronka amata. Itariki imwe ntarenganye. Oya, nivyo. Mbe urazi? Hasi nacenca mw'isoko ndakugurira ibitenge. Uraraba ko nacaguye neza. Neza no gusona. Urazi rero. Sa? Ushaka gutunga inka biri n'akamaro. Urya mugabo yatubikije inka. Ahubwo urya nje nzomwubaha kweri. Nawe natwubaha nimba ari uko abona igitungwa ciwe tugifashe neza. Aratwubaha. Mbe indimiro nazo ntubona ko ari hataye zisigaye twifitiye indimiro z'akarorero. Reka reka. Kubera dufise amase. None ibiharage sindabigosora kubera irya nka. None urya muhungu mwene wacu yirya ngo aje Bujumbura. Ubona adushumba iki? Nta na kimwe. Ubu nta na kimwe. Ahubwo urazi rero. Urya reka azopfa yereye. Twebwe ni ukwemera dukobetetse. Ubwo harya ashaka gukora biri n'akamaro. Bifise akamaro kanini. Ewe. Ibi rero ndakubwiye. Ibi amahera nasigaranye amahera. Uno musi turariruhuka. Reka tuje tugenda ndakugurira icupa. Burya bwatsi wigura urikorera wikorera n'icarire. Wogenda duce dusoma n'inyama. Basha nanjye ndagasomye. Uno musi twosubira kurarira ibiharage. N'imiburi yose turya inyama n'umuceri. Reka ngire n'ingoga. Ahubwo unyarutse. Yego. Nyarutse shana. Ubwo buharage kweri naroroye inka jewe nosubira kuburya. Akuna. Umugore arahe nawe arifunengeza mu nzu. Mada! Mada! Akagaye yuzuyemwo nako. Be Mada! Fya! None nk'ubu ucakora iki? Nibiki kumpamagara? Ko ndaguhamagara? Urumva? Urumva nicaye ngaha simfungura rero. Ufungura iki? Ne wazanye zana? Sa? Wazanye ngo nteke? Sinazanye. Wazanye none iki? Ariko wewe waramenyere nabi. Nyimba uzi ko wasumye. Wandungikiye nkateka ndakugaburira. Nakurungikiye ugateka. Yego. Nta bitoki biri ngaho, ibisahira ntibyuzuye ngaho, ntiwari guca igitoki ugateka. Nakubwiye ati subira mu gisagara gashaha uranka. Ubu rero uriko urirondeza ibyo wirondeza. Iwanje ndabifise. None ko warumpa amahera nkasuma hama nkateka. None harayo wigeze umpa. Urumva wowe ukeneye kungaburira indya wabanje gukora amafaranga mu ntoki. Je urazi ko wari waramenyereje misi yose Nari nakumenyereye. uri mu gisagara. Nkaza ndasuma. Ewe muka umugabo aragorwa abona abantu. Ndakubwiye ntakubesha. Ubu ingeso usigaye ufise ndayizi. Ingeso yiki? Ubu ugomba umbwire, ubu rero wari waryamye nawe ntiwariye. Nariye iki none wazanye none ndateka. Ubu shaha ibyo ugiye kubona ni byinshi bigiye guhinduka. Jewe ibigiye nibiki bigiye guhinduka? Ubu ntona ndakubwire n'amazi navomye ntuzokorako. Inde? Utagiye mu rusengo. Ahubwo nta n'isoni wumva n'ukuri ko Imana uri umugabo ungana gutyo. Kama yeze na mama. Urabona n'izo mpuzu n'ukuri usigaye wambara ingene zimeze. Ha. Ahubwo mbere ni ukuri ko Imana umunsi n'ukuryama n'ufata uryama. Urumva n'ukuntu usigaye unuka. Jewe? Nta n'isoni. Jewe nije nuka. Umvize nabwire. Ubu nyene kwa nyoko. Ati kwama kugira. Kwa nyoko. Umviriza. Ngumaha. Uguma. Nja kwama kugira iki? Nja kwama kugira iki? Ntiwumva. Wewe ntiwumva. Nja kwama. Hageze aho turwane. Hageze aho turwane. Nabaga mukama nabaga. Hageze aho turwane. Hageze aho turwane. Wa muhimbiri. Ntabara wa mushenzi. Aho rero mfasoni Kigonde, we watwituye utubwira amakosa ufitanye n'umugenzi wawe. Imbano zawe wadutuye twarazumvise. Kuri umusore uri hejuru rero urubanza twatwaye umwiherero, tuvuye mu mwiherero rero bagira baze kubashikiriza ivyo mwadutuye. Ne wa mugabo warutereye sabwe nukuri nawe nyene imburanzo zawe nkuko wazidushikirije twarazumvise. Nkuko mbwiye umugenzi wawe nta mazi adusubiramwo, ijya mu nyamukuru twakuye umwihwezo ujyamo nitungane. Uyu mushira ntebe turi kumwe irabashikirize imburanzo zanyu hagati ya mwebwe dushaka kubumvikanisha. Twebwe ntituzeje gusambura, tujejwe kubaka. Ijambo ry'umushira ntebe turi kumwe. Murakoze, tugira amahoro wese. Mufasoni wewe ni witwaye hama nujya arasubiramwo ariregura ku majambo ntayo nsubiramwo, ubu yabasubiriyemwo yavuze ukuntu byifashe. Twebwe rero indahe n'abagabo tugomba dukuraho ikikiye dushiraho ivyariye. Uwanga uwugayagaye uwushimashime uwugaya araheza azaze tumura urupapuro rwo kungurutsa. Ubu rero mufasoni wewe turavye ingeso zawe n'ukuntu wewe wifashe mu muryango uri mu makosa, co kimwe n'uwo mugabo nyene wawe nawe nyene turavye imyifato yiwe arafise amakosa. Twebwe rero intahe n'abagabo ntitubahukanisha, muterwa gusubira kubaka. Hanyuma nk'uko yabivuze uzoba agaye yungurutse uwushima shime. Navuze ko dukuraho ikikiye tugashiraho ivyariye. Wewe wa mufasoni, wewe umugabo wawe agiye kurondera ifaranga wariyicarira, kandi urazi ko aho tuba tukuzi uko wakora nuko utakora, turazi kuri kinebwe wishakira gusa ko agenda kurondera bakuzanire hama ubashe kubimonya ibindi ukabimbutu ntituzi zo wama wagavye turabizi. Hanyuma rero wisubireko ubunebwe ubwigize hirya. Nawe wa mugabo we burya guta itongo ngo ugiye gupagasa, burya ibintu biri kwitongi wawe, guma ngaho ufashe umugore. Muri itongo ryanyu nari ntiryasivye, ntituhazi aho ugeza, ntituhazi. Uyu mwene wanyu nahari inyuma mu bitugu, wibaza ngo ni ikijuju, iwe hasa n'iwawe. Ha? Hasa n'iwawe. None amafaranga ukura mu miji amaze iki mw'itongo ryawe ko hasivye? Ubu rero genda mwubake musubirane, mugabo mwikuremwo ubwo buja bwanyu. Nukuri jewe muri make navuze ko atawubasambutsa. Genda musubirane, mwubake rugume, mumenye yuko bironderwa bitizana, ntibyizana, birarondegwa.